Ce véhicule اللي تشوفوا فيه بحذايا نحن صنعناه vis vis، نحن عملنا فيه كل شيء. L'étude، الفورمة هذه elle est pas venue par hasard، فما toute une étude aérodynamique pour avoir معناها ce profil parfait. Les étudiants تعبوا برشا، donc كنا نعملوا روندات، donc ناس تخدم من الصباح وناس تخدم العشية وناس ترجع من الغدوه pour qu'on puisse faire le travail. Donc السنة مشينا في اكثر la technologie، عودنا حسنا في ال poids، في les matériaux utilisés، في les systèmes de commande. Donc السنة le véhicule il aura un tableau de bord qui va afficher la consommation، la température، donc باش يكون فيه GPS. كيف تشوف يعني ce véhicule اللي يتعدى قدامك ويمشي، déjà رجعت بالتوالي، رجعت من اول سطر هكا، courbe inclinée عملتها بوزينه. Cette courbe inclinée، c'est cette courbe-là اللي هي قعدت.